Koia rā he ika ā-whiro, he hōia mō te reo Māori, ā, nō te rā nei hoki atu ai te kākā wahanui o te ao pāpāho Māori a Kingi Ihaka ki te rua whakautu o ōna mātua tupuna i tōna wā kāinga ake o Te Kao i te rohe o Te Hiku o Te Ika. I reira tā mātou manu kōrero a Irena Smith. Te waka wairua a Kingi Ihaka e kawea nei ki tōna takotoranga whakamutunga. E pākarukaru ana taku ngākau mōna. E tangi hotuhotu ana tōna whānau, kua ngaro nei tō rātou pāpā. Takoto mai bro! Engari ka mahue mai ko ngā maharatanga maha mōna. Ka tupu ake mātou i te whakaaro kotahi, kaua e whakahīhī, kaua e whakatū i a koe, arohaina te tangata. I roto anō i ngā karakia me ngā kauhau whakamutunga mōna, i korerohia mō te tangata hātekēhi kaha ki te whakakata i te minenga, ā, he pērā anō hoki te wairua o te poroporoaki i a ia. Wena ano tāku mahi e ringetu ki a ia, me nga au kia kata. Ko korero joke mai māu e ru e te phone. He tangata i mau pōtae maha, timata mai i ngā mahi hōia, tae mai katoa ana hoa haere SAS. Ko māua i roto i te Army i te tau 1961, 65 ka haere māua ki, ki Borneo, uh, ki te pakanga i reira. Ai, māua tahi. Mai i te wā, nā, he tino hoa tata mātou, pēnei te whānau kotahi, nā, kite koe i a rātou i haere mai. Ahakoa te hohonu o ngā mahi, koia tērā e hiki ana i te tangata. Ko Kīngi te tangata, hei kōrero i ngā kōrero heahea nei wētehi tau, ngā kōrero pōrangi nei, ngā kōrero pērā. Oh, kei reira mātou e pouri e pēnei ana, ka puta mai ai wētehi kōrero, nā wai wā ahau kōrero? O i rongo i tētehi tangata e kōrero ai, mea, mea te mātou, nā au nō wā oni kōrero i tunu ai i muri nā, ka pōuri mai koe ki a, ki a mātou, you know. Koe, koe te aha o tēnei tangata. Mā ērā whakapono anō te pouritanga e whakamāmā. Mā te hau kāinga e rere tonu nei tōna wairua. Irena Smith, Te Karere.